Tikulandireni mu programu inanso yapadera. Programu iyi ndi imene tikumakambirana nkhani zokhudzana ndi Archdiocese Endowment Fund. Monga tinamva programu inanso imene tinacheza ndi ambuye Vincent Frederick Mwakhwawa, ambuye mthandizi a Archdiocese ya Lilongwe, kuti ndithu ku Archdiocese ya Lilongwe akukhazikitsa thumba lapadera kuti limeneli lidzaunikire kuthandiza mpingo wakutsogolo. Mpulogalamu yathu lero ine Sam Kalimba tabwera ndi Finance and Investments Council Chairperson a Archdiocese ya Lilongwe, iwowa ndi William Mwanza. Takulandirani mpulogalamu iyi. Zikomo. Bwana William Mwanza, tinachezapo ndi ambuye Vincent Mwakhwawa, anatsindika ndithu kufotokoza za Endowment Fund, ndipo anatero kuti koma ngati mufuna kudziwa zambiri itanani Amwanza, chifukwa iwowo ndi amene akudziwa bwino za zimenezi. Komano amene akutitsatira awadziwe bwanji Amwanza? Ine ndinangotchula udindo wanu ku mpingo. Chabwino, zikomo kwambiri Mr. Kalimba. Ine ndine William Mwanza, ndine chairperson wa council ya zachuma ndi zama investments muno mu Archdiocese Finance and Investment Council. Komanso ndine wapampando wa committee imene ikuyendesa za kukhazikitsidwa kwa Endowment Fund imeneyi. Chabwino. Tikuthokozeni kuti mwatitana kuti tizakhale nawo pa program imeneyi kuno ku Radio Alinafe. Tinatsatiradi ndithu mwachidwi pamene mmankhula ndi ambuye, ndipo nafenso tinalandira ndithu upangiri pa nkhani imeneyi, ndipo tikukhulupirira kuti ambiri amene amamvetsera radio imeneyi nawonso analandiranso upangiri umenewu. Chabwino. Yayi, tsono tiyambirepo onena kuti investments, Finance and Investment Council yakhale kumakhalapo, koma ngati sindikulakwitsa mbuyomo amatsogolera ndi ansembe, koma atabwera ambuye Tambala tinadabwa kuti yayi Mr. William Mwanza osati Father William Mwanza atsogolere gulu limeneli. Ntchito ikuyenda bwanji, kapena ntchito yanu ndi chani ngati Finance and Investments Council? Chabwino, funso ndithu lofunikira. Ifeyo ngati a council pasidwa ntchito imeneyi mu 2023 ndi Archiepiscopi ambuye George Desmond Tambala, monga amene mwanenera. Pa nthawi imene timayamba ndikupita kumbuyo kuso m'makanso makhala ndithu ma members amene akuchokera ku Khristu eni ake. Komadi tinapasidwa udindo umenewu kuti tithe kuthandizira Archdiocese pa nkhani ya zachuma komanso ma business Archdiocese. Ndi ntchito imene timagwira makamaka ndi kuyesera ndithu kupereka upangiri pa nkhani ya zachuma ndi zama investments, ma business, ndi kuthandiziranso ndithu limodzi ndi amene amagwira ntchito mu Archdiocese office pa ntchito zosiyanasiyana zokhudzana ndi zachuma ndi ma business. Cholinga chake nchokuti tithandize Archdiocese kuti ithe kukhala ndi ndalama zokwanira kuti ithe kukwaniritsa cholinga chake chimene chili kufalitsa uthenga wa Mulungu, komanso kufikiranso magawo osiyanasiyana ngati kuti munthu athe kuthandizika ku uzimu komanso ku thupi. Chabwino. Ndi titacheza ndi ambuye Vincent Frederick Mwakhwawa, anakambapo kuti mpingo, tikati mpingo noti ukambano utsogoleri wa mpingo unamvetsera malangizo anthu osiyanasiyana kuphatikizapo akhristu eni ake kudzera ku sinodi imene yangothayi, ngakhale sanakambe zambiri foti ndondomeko zonse sizinamalizike, komanso kuchokeranso kwa akatakwe akadaulo pa zachuma. Inu ngati a Finance and Investments Council, uthenga wokhala ndi Endowment Fund munaulandira motani, ndipo mwina upangiri wanu wakhala otani? Apapa ndifuna kupatsani mpata Mwanza kuti mwina mutafotokozera kuti Endowment Fund ndi chani ngati inuyono akatakwe, mmodzi mwa akatakwe pa zachuma. Chabwino, zikomo. Indeed mu council tili ndi anthu angapo amene zachumazi nzoti ndi mbali yawo, ndi ntchito imene amagwira, ndipo kuphatikizaso pa council palinso anthu ena amene amathanso kumalangizaso ambuye, ndizoti palinso advisory committee ina imenenso inaliponso, ndiye limodzi council ndi anthu ena amenenso amakhalanso akulangizaso.
ganizo mene linabwera la endowment fund makamaka kuonanso mwina mmene chuma cha archdiocese chikuyendera komanso zofunika ndalama mu archdiocese muno kuti archdiocese ikula zofunikanso ndalamaso ndoti ndizokhalanso ngati zochuluka. Tinawunikiranso ndithu makamaka pamene timayesera kupereka upangiri wa strategy ya archdiocese in terms of my investments kuti ikhale yotani. Tinawunikira kumene tachokera ngati archdiocese, tinaona kuti kuyambira kalelo amene anakhazikitsa kwambiri mpingo mu archdiocese muno anali ma missionaries amene anabwera, ndalama zambiri zimachokera kunja, maparish amamangidwa ndi ndalama zochokera kunja. Timamvanso kuti maparish mwathumu anthu sikuti zopereka zimakhanga zimadalilidwa kwambiri komano timadalira kwambiri ndalama zochoka kunja. Koma kudzera mmasynod athu awiri amene anapita mpingo ndife tonse ndipo tiyende limodzi, panabwera ganizo lokuti tikhale ozimira patokha, ndipo tinayamba ndithu kutenga udindo umenewo. Ndiye tinazaonanso kuti makamaka ndalama zimene timadalira ngati archdiocese zimachokera makamaka ku zopereka za Khristu zimene zimatumizidwanso kuno ku archdiocese. Zimenezo of course zimathandiza kwaukulu ma operations archdiocese, komanso pali zolinga zina zimene archdiocese imafunikiranso ndalama ngati ma project osiyanasiyana amene akupangidwa maparishi komanso mu archdiocese muno. Zimene zikudalirabe kwambiri ndalama zochokera kunja. Pali ma committee mu archdiocese muno kuti amalemba ma project proposal kumatumiza kunja kuti ndalama mwina athe kutithandiza. Koma zimene taona nzokuti ndalama kunjakonso makamaka maiko aku Ulaya zikunka zikuvutira ndipo ma request amene takhala tikutumiza ena kumapezeka kuti mwina sakutha kutithandiza. Pamene ma project aja kufunikabe kuti azipitirira azichitidwa. So kuli kutsika kwa chuma dziko lonse lapansi maiko aku Ulaya, tikuonabe kuti ndalama zochoka amene zikuchepa. Pena timadaliranso mwina subsidy yochoka ku Vatican, koma imenenso tinamvanso kuti mwina kutsogoloko izafikanso point inake kuti mwina azatiuza panopa mwakula muli panokha. Komanso tikamaonanso chuma cha mdziko chimakhalanso kuti ndi chovutikiranso. Ndiye kuti anthu ngati tikupereka zopereka zathu tikuperekanso mwina tikukumananso ndi zovuta zambiri malinga ndi imene chuma chikuyendera mdziko munomo. Ndiye kuti ndalama zimene mwina archdiocese zingathe kumapeza kuti ithe kupangira ma project ena ndi ena zimakhala ngati kuti mwina sizingafikirepo. Chifukwa tikudalira zakunja timaona ngati kuti mwina kuti archdiocese zikwanise zolinga zake zitakhala ngati kuti zovutirapo. So pano kuunguza zonsezo mwina pamene mwina maganizo a endowment fund amabwera kuti mwina archdiocese zitakhala ndi thumba limene tiyikamo ndithu ngati Akhristu ngati anthu akufuna kwabwino, kuti ndalama zija tikazika limodzi zikule, komano patsogolopo zizithano fund ija izithano mwatipasano ngati archdiocese ngati ndalama zoti mwina zizifikira madera osiyanasiyana. Ndiye pamene ganizo la endowment fund limayambira, linakambidwa ndithu kwa kanthawi, I think yakambidwa mwina for 2 years pakali pano, kufikira no point yokuti ma processes onse akonzedwa ndi mwina tikuyamba thumba limeneli. Chabwino. Komabe endowment fund mu mpingo wa Katolika ndi kanyama kachilendo ndithu. Ndi chani endowment fund? Chifukwa muone tikukamba endowment fund mchizungu. Mwina chiwo chake ndi mene munatero kuti thumba lapadera? Ndinati thumba lapadera. Komano thumba lapadera mmene timadziwira ndeti mwina timabokosi tija timangoponyamo ndalama kutseka ndi misomali kuti usatengemonso. Mungayifotokoze bwanji thumba limene? Tingathe kutero kuti ndi thumba ngati mene mwaneneramo loti tiyikemo tilikhomere misomali kuti tisamatengemo. Endowment fund mukati mwina kuti ku mpingo wa Katolika ndi yatsopano, tidziwa kuti mpingo wa Katolika ndi mpingo wa pamalo ponse. Tizindikira kuti kunjako ma endowment fund aliko mu mpingo wa Katolika. Choncho tinene kuti kwa archdiocese yalilo kuno ndi kanyama kamene mwina kakubwera tsopano. Koma ndimakamba ndithu ndi ansembe athuso amandiuza kuti iwo anakhala ku America nthawi yayitali, koma amandiuza kuti even kumene koko
kuli ndithu Archdiocese of New York imapezeka kuti imalandira ma donations ndipo nthani yake imapezeka ndalama zija imathandiza kuti itha kuthandiza maparish, itha kuthandiza maskulu ndiye nditapanga Google naona kuti Archdiocese of New York ili ndi endowment fund. So imasonkhanisa ndithu ndalama monga amene tikuganizira kunoko kuti mwina tingathe kupangira. Endowment fund ndi fund imene mati mukayika mu ndalama imakulisidwa pali makampani akatako yake amene amadziwa nkhani zosunga ndalama ndi kuchulukisa ndalama. Timadziwa kuti timakhala ma product osiyana-siyana aliko kunjako ngati family mwatha kuyika mwina ndalama kina wake ndokulisa concept yake ndi chimozimozi. Koma apa nzokuti mwina ndalama zija zimatha kuyikidwa mwina zochulukirapo and zimapangidwa invest malo osiyana-siyana fund ija nkumakula. Komano kuchosapo mfandi muja mmachosamo after pakapita kanthawi pang'ono kuti fund ija ikhala ngati kuti yatani yakula. Komanso mukamachosa simmachosa zonse, mmangochosapo ka portion kakang'ono mu fund imeneyi kuti izitha kukagwira ntchito zosiyana-siyana. Zotsala zija zimakhala kuti mwazipanganso reinvest ndoti fund ija izingokula, koma ndoti izingokula mpakana kwa muyaya. Komano mene ikulamo ndekuti iziperekanso ndalama zizinkaso zikukuliraso ndi mene fund ija sikutani ikukulira. So mene ikupangidwa ngati ku Lilongwe kuno ndiyo kuti mwina tikhoza kusonkha ndithu ndalama mwina kwa zaka zitatu fund ija ikukulisidwa pazakhalanso ndithu akatswiri ake kampani imene izapasidwa ntchito kuti isamalire ndalama zimenezi ndipo izikulise. Pakazatha zaka zitatu ndekuti mwina zafuna kuti mwina kapena 5% ndi mene mwina tingamathe kumaitengako kuti izikatha kumagwira ntchito zosiyana-siyana. Ndekuti 5% ija ikhale yayikulu zikufunikabe kuti ndekuti tisonkhanise ndithu ndalama zochulukirapo. Actually pamene unene wafuna ndibwere ngati funso notsono kuti 5% idzakwanitsa kuchepetsa mavuto amene ali mu Archdiocese ndiye ndimene munayamba mukuti zidzatheka bwanji 5% kuti ikwanitse kwa 5% pa 100 ndeti kwatsala 95. Sono 5% ikuoneka ing'ono. So zitengera 5% yo kuti ndi 5% ya chani. Okay. Ikakhala 5% ya 100 million ndekuti tineyo kuti mwina kapena fund ija yakula yakafika mpaka pa 100 million mu zaka zitatu ndekuti tizakhala ndi 5 million imene ingathe kukagwira ntchito zosiyana-siyana. Mwina ntchito zimene zofunikirazo ndi zazikulu ndithu zoti mwina 5 million singakwane. So zifunikirabe ndithu kuti amount imene tingathe kuyika mfandimo ikhale ndithu yayikuluko ndithu. Okay. Chotero kuti titati fund ija yakula let's say to 40 billion. Okay. Ndekuti zithatheka kuti 5% ya 40 billion ija tikutha ndithu kumapangano withdraw which would be about 2 billion imene ingathe makagwirano ntchito zosiyana-siyana. Koma kuti fund ichoke pano kafika pa 40 billion ndekuti imafunika kuti ndekuti muyamba ndi ndalama zina zake zokulirapo ndithu kenako muyese kuti muzikulise kukafika pa level yokuti mukamapanga ma withdraw ndalama zakeso zakhalenso at least zomveka bwino. Amene mukupitirira kutitsatira iyi ndi program yapadera Archdiocese of Lilongwe Endowment Fund ndipo tili ndi Mr. William Mwanza amene akutipatsira zambiri za kukhudzana ndi Endowment Fund. Tinamva mbuyomu komano tufuna tizame kwambiri kuti kodi technically zimenezi ziyende bwanji. Tsopano Amwanza mutolera bwanji ndalama zimenezi? Ndiye of course ntchito yotolera ndalama zimenezi ili magawo osiyana-siyana. Initiative yoyamba ndiyo kuti tonse Akhristu akatolika mu Archdiocese muno kuti titatengapo mbali kuyika ndithu ndalama kuthumba limeneli. Timamva kuti mu Archdiocese muno tili about 1.7 million. Chotero kuti Mkatolika aliyense kati kumene atati apereke 1000 kwacha ndekuti tikhoza kukhala ndi 1.7 billion. Okay. Imene ngakhale kuti ndekuti ngati Akhristu tapereka kuti fund imene iyambike.
Of course timadziwa kuti ndikuti si wina aliyense amene mwina angathe kupereka komabe tikuyesesabe kumema makamaka maparish ndi adindo onse kuti tigwirane manja kuti ndalama zimenezi tithe kuzipanga mobilize mipakati mwathu kuti tithe ndithu kutengapo mbali. Kwa amenenso angathenso kukhalanso ndi kuthekera akhozanso kuperekaso zochulukirapo zimene mwina ena mwina sanakwanisa kupereka mwina 1000 kwaja ija mwina itha kapanga cover nde imeneyo ndithu tikuona kuti anthu ali ndi kuthekera kopereka mosiyanasiyana. Ena atha kupereka 10,000 kwaja, ena apereka 50,000 kwaja, ena apereka 100,000 kwaja, ena atha kupereka 500,000 kwaja kumene olo 1 million, ena olo 5 million olo kuposerapo. So palibe limit imene munthu angathe kuperekera, koma concept ya 1000 ndiyo kuti tonse tinapasidwa ndithu kuthekera kuti tithatu kuchitapo kanthu. That's why mwina panali ngati poyambira, komabe timalimbikisabe wina aliyense kuti tikuzopereka ndi mene mwina ndi kuthekera kwathu kuti tithe kupereka kuthumba limeneli. Cholinga chake nchokuti ndalama imene tikuyikayo ndiyo kuti ndithu ipitise patsogolo mpingo wathu wa Ecclesia muno mwa Diocese ya Lilongwe. So napa ndi kuti mukupanga target akatolika ndi amene akufuna kukhala akatolika okha mmene mwakambira. Okay, nakamba njira yoyamba. Okay. Koma monga mmene mwaneneramo palinso njira zina zimene mwina tingathenso kutenga. So pali ganizo lokuti pamene tizakhale tupanga launch endowment fund imene tizakhala ndi dinner imene kuzakhale anthu oyitanidwa osiyanasiyana, akatolika komanso enanso oti si akatolika, koma anthu akufuna kwabwino amene angafune kuti azapereke ndithu ku thumba limene. Thumba limeneli zolinga zake sikuti zizapita ku ntchito za pastoral zokha zimene zili zopitisa kufalitsa uthenga wa Mulungu, koma zizapitanso ku ntchito zina ngati masukulu athu akatolika archdiocese zino, komanso zipatala zathu zimene tili nazo, kwinanso mwina ma operations archdiocese, komanso ma project mujananenera kuyambirira ma project ena maparish pakali panopa timafunabe kuti tipemphe kunja, koma mwina kutsogoloko ndalama zikamazakhala zokwana ithanso mazapitanso ku ngati ma project amenewo, komanso kwinanso mwina ma investment archdiocese. So muona kuti zolinga zake ndi zokuti anthu ena even oti ambiri sakatolika akhoza kupereka, akhozanso kunena kuti ife tifuna kuti mwina kapena ndalamazi zipite ku masukulu kapena zizapite ku bursary fund. So ku dina imeneyo tizayitana ndithu wina aliyense ali woyitanidwa kuti atha kuzabwera ndithu ku dina imeneyo, koma tizapemphanso makampani ena osiyanasiyana kuti nawonso mwina athanso kutengapo mbali pa fund imeneyi, makamaka ku zolinga zimene zimatha kukhuzana ndi mmene amathandizira makampani amenewo, nkhani za masukulu, nkhani za chipatala, akhoza kuzapereka ndalama zimene zizakhale mu fund yopita ku zolinga zimenezozo. Panali matumba ena amene anagwirapo kale ntchito, akhristu kusonkha basi diocese inazifikira nikuzigwiritsa ntchito mwina njira zina kuposera zimene akhristu anasonkhera. Izizi akasonkhera sizisintha direction. Apa tikufunsa nanu za mmene mmadziwira za endowment fund ngati katswiri pa zachuma. Ndikukamba mwachitsanzo anati mfunsapo mmene timakacheza ndi ambuye akhristu eno timwafunse kwa ambuye kuti kodi za archdiocese of Lilongwe zili kuti. Ambuye anafotokoza kuti tinazitenga tinazipitsa ku Centenary Bank ndipo zidzabwera archdiocese ya cathedral, kuti mange cathedral ananeno zinalipo, ndipo ataona kuti tikufunika kaizi zimwe chanku zinakagwira ntchito imeneyi. Ndifunso langa ndira kuti anthu akasonkhera za endowment fund iniwo mmene mmadziwira ndi mmene endowment fund imayendera, sangazazitengekonso kuti tibagwiritsira kale ntchito izi. Ndikhulupirira kuti ambuye anayankha ndithu momveka bwino pa nkhani imeneyo. Ifenso ngati woona timathanso kuonanso ndithu kuti decision imeneyo imene imachitika kuti mwina zolinga zake mwina zinali zotani. Of course panali issue ya Centenary Bank, komanso tikhozanso kuona kuti cathedral kuti timange
I think imaoneka kuti ndalama zake zimafunika zambiri. Pa nthawi imene ija mwina cement mwina ali pa 6,000 kapena 10,000 kwacha, pano pali pa 40,000 kwacha. Ndio tikhoza kuona kuti timange tokha mwina ndi zopereka mwina pano pabwezi tikuti mwina 15 billion kupitirira. So ganizo limene umatha kuliona from viewpoint imeneyoyo kuti mwina decision imene inachitikira. Koma makamaka ngati endowment fund limakhala ndithu registered ndi kuboma. So apa imakhala registered makamaka ngati trust. So ndio tikapanga register ngati trust ndi kuti anthu amene akuyang'anira ndalama zimenezo akuziyang'anira on trust ya anthu amene akutani akuyika mu ndalama zimenezo. So pazakhala ndithu trust imeneyo imene ili registered komanso ndithu ndi ma trustees amene angakhala kuti akuyang'anira ndalama zimenezo. Maripoti ake I'm sure kuti ndi kuti bungwe limenelo lizaona kuti maripoti onse zachuma imene zikuyendera azakhala akuwaunguza bwinobwino komanso kumaperekanso ku archdiocese kuti maripoti kuti ndalama zimenezi zikuyendesedwa bwanji ndipo mwina zafika bwanji, zikazamba ndithu kumatuluka mwinanso kuti zatuluka bwanji, zakagwira ntchito mwakuti. Maripoti amene onsewo I'm sure kuti ndi kuti azakhalapo chotero kuti sizingazatheke kuti ndalamazo mwina zinayikidwa koma zikupita bwina pamene zisakuoneka bwinobwino kuti zalowera kuti. Alright. Mungatipatse chithunzithunzi kodi chiyambireni kukambirana za endowment fund chifukwa posayidwa apa ndikufunsani funso la njira zimene akhristu akuyenera kugwiritsa ntchito kapena anthu akufuna kwabwino kugwiritsa ntchito pofuna kuponyako kumene ku endowment fund, komabe padakali pano mafuna tadziwa ngati pali china chilichonse imene chachitikapo ndi thumba limeneli. Chiyambireni kuyamba kukambirana tsopano. Chabwino no thumba limeneli njira zoperekera ndalama ku thumba limeneli I think zaperekedwa kwa akhristu motero kuti ambiri amene mwina timalandira mauthenga ma parish mwina talandira njira zimene tingathe kuperekera ku fund imeneyi. Tili ndi Centenary Bank account komanso tili ndi Airtel Money, tili ndi merchant account imene munthu ungathe kutumizirako. So ndio upanga *211 kenako upita pa option number 3 make payments, kenako option number 2 ukatero uzapasidwano kuti uike kodi ndi kodi yake so ndio uikaso kodi yake number kenako no ikuonesa kuti Lilongwe Archdiocese endowment fund ndi kuti kenako uyankha kuti utha kutumiza ndalama zimene ufuna kutumiza ndi uikaso reference. Makamaka reference manena kuti munthu kuyika dzina lako ndi parish yako kotero kuti kunonso ndi kuti Archdiocese zizatha kudziwika kuti ndalama izi zachoka kwa munthu uyu ndipo parish iye kenako umaliza transaction. So ku TNM Mpamba ndi chimodzimodzinso *444# ndio upanga press *4 kenako 3 make payment chimodzimodzinso kaso ndi kodi yoti uika kodi number kenako ikuonesanso kuti utumiza ndalama ku Lilongwe Archdiocese ndio uika amount chimodzimodzinso ndi reference iso dzina ndi parish ndio wamalizaso transaction. So njira zimenezo zilipo ndithu ndipo tikuona kuti mothokoza anthu ndithu ayamba ndithu kutumiza kudzera mu njira zimenezi kuchokera ku account yathu ya ku Centenary Bank komanso kudzera ku Airtel Money ndi TNM Mpamba. Choncho akuti ena ayambapo makalata analembedwa kuchokera ku Archdiocese Endowment Fund kudzera mu office ya ambuye kupita ku maparish onse ndi kumiphakati yonse, ndipo manambala aliko ndi makodi onse aliko woti mukhoza kutumiza. Kodi inu mwayamba mwina nkutheka mukhoza kutipatsira pano manambala amenewo? Yes, so ningowerenga kuti poti mwina kuloweza kutha kukhangati kovutirapo pamenepo koma Centenary Bank account ndi Archdiocese of Lilongwe Endowment Fund ndi dzina la account limenelo. Account number yake ndi 9045339505026 ndipo branch yake ndi Old Town branch.
So account number yake ndibwerezaso 904 533 950 5026 ndi account yathu imeneyo ya Centenary Bank imene ili ya endowment fund yoka specific to endowment fund. Then kuyeta omane ndimuje ndinakambira muja, so dzina lake la account imeneyo ndi the Lilongwe Archdiocese. Koma ndioti munthu akadusamo ndioti akayika namba imfunso ati ayike kodi kapita nickname, pamenepo ayika 387429 kenako ayika ndalama zimene akufuna kuti atumize, dzina ndi parish yawo. Asanayike pini zawo zakuti the Lilongwe Archdiocese ndikuti azavomera kuti eya ndikuyika pini ndikumalizisa process imeneyo. Ku TNM Pamba ndikuti akayimba star 444 hash ndikuti asankha 4 make payments, 3 goods and services, 1 pay merchant, kenako alowesa kodi yake ndi 6011856 kenako ayika dzina lawo ndi parish iyaonesa kuti Archdiocese Endowment Fund Lilongwe ndikuti amalizisa. Ndiye timapempha kuti munthu akatumiza ndalama kudzera mu njira zitatu zimenezi athe ndithu kukadziwisa makamaka apampando ndi asungichuma amphakati wawo kuti atumiza ndikuwapasanso mwina ka proof of payment kameneko kuti iwo athe kupanga marecord apamphakati. Marecord akacheka pamphakati akaperekedwa ku parish, ndipo ndikuti parish iwunguza zonse za miphakati monse kenako ndikutumiza kuno ku Archdiocese. Mwina nkutheka muli ndi funso pa zimene amwanza afotokoza kapena zimene munamvapo za Archdiocese of Lilongwe Endowment Fund, osachedwa kafunseni ku parish imene mwinayo pafupi, kapena bwerani ku likulu la mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Lilongwe koma office administration kumeneko funsani Sister Doris, kapenanso kuti kodi nambala ya Mwanza tipeza bwanji kumeneko akupatsani, ayimbireni ndiye kuti mumvana nawo kuti akuthandizeni. Koma nkhani yaikulu ndiye kuti tayambapo kusonkha chuma cha mpingo wa mtsogolo motengera ndi mmene akambira a William Mwanza wapampando wa Investments and Finance Council mu Archdiocese ya Lilongwe. Kwa lero tikuyenera kulekeza pamenepa, koma sabata yamawa mudzakhale pomwepo chifukwa tidzakhalanso tikupatsirani zina zimene zili mu endowment fund chifukwa kuchitika zambiri. Mudzakhalenso pomwepo. Ine ndi Sam Kalimba, koma mwina ndakutsekerani mawu kukhosi amwanza tifuna titseke program. Actually ndinatseka. Munatseka mwina ndisananene mawu maliza ongothokoza kuti ndithokozeso kuti munatitana kuti tizakhale nawo pa program ineyi kuti tithe kucheza nawo anthu onse amene amamvera wireless imeneyi ya ali nafe. Ndikhulupirira kuti kano sikakhala komaliza, mwina muzitanabe kuti tizitha mwina kucheza ku magawo osiyanasiyana ankhani imeneyi. Mungu amene mwanenera pali zambiri imene fund imeneyi ikukhuzako, ndipo tili osangalala kuti tizathenso kubweranso kuti tizathe kuzacheza nanu. Mwina mawu amodzi amene mwina ndikanatha kunena pamene ndimanena zopereka zija zinazo kuti endowment fund imeneyi muchatanenera ndikuti ndi effort ndithu ya long term, ndiyoti yotenga ndithu kanthawi ndithu kuti tithe kuona zipatso zake. Nde timayitenga ngati mwina mtengo umene ungathe kudzala, mtengo wake mwina wa malalanje sumangoti wadzala lero ndikuti wayamba kale ndithu nthawi yomweyo kapena chaka chimodzi kudya malalanje amenewo, koma umaudzala umautengulira ndithu pakapita kanthawi umaona kuti zipatso zija zimayamba kubwera kuti uthe ndithu kupindula ku zipatso zimenezo. Koma ukayamba kupindula ku zipatso zimenezo ndikuti umapindula ndithu kwa nthawi. Chimozimozi endowment fund tikuyitenga ngati mwina mtengo wa malalanje umene mwina tingathe kudzala mu Archdiocese muno, umene zipatso zake zizapitisa patsogolo ufumu wa Mulungu mu Archdiocese muno
komanso kudusanso mwa diocese muno mpaka na muyaya. Titukuze kwambiri. William Mwanza akutimalizira programu yathu yapadera imene idzikupezani sabata iliyonse kufikira endowment fund itakhazikika muno mwa diocese ya Lilongwe. Choncho tikulonjeza sabata yamawa tidzakhala tikumva kuti kodi nanga maparishi adzapindula bwanji ndi endowment fund, nanga njira zina zimene zidzakhale zikugwira ntchito ndi ziti. Zimenezi tidzakhale tikupatsirani m'masabata amene akubwerawa. Dzina langa ndinatchula kale Sam Kalimba. Zikomo. Awa ndi William Mwanza tathana nawo. Zikomo kwambiri.